Ok Méné, 12 mai 2019, retour du sneaker event. Vous devez le savoir maintenant, les meilleurs vendeurs d'Europe, les meilleures paires de sneakers. Et pour la première fois, des marques seront présentes pour présenter des nouvelles collections en exclusivité. Je vous laisse avec l'émission Méné. Bang. Ok Méné, j'espère que vous allez bien. On s'est dit qu'on allait mettre en place un petit concept. L'émission, elle s'appelle Partage tes sons en commentaire. Le nom est nul, mais vous avez compris le principe. En gros, nous, on va vous partager des sons qu'on kiffe. Et vous, en commentaire, vous nous partagez des sons. Comme ça, on écoute tous les sons des uns des autres. Et c'est cool, tu vois. On va faire comme dans les unboxings. Chacun va présenter un son. Si vous êtes chaud. Non, c'est trop long de noter le son. On note le son, on dit si on valide ou pas, tu vois. Qui est chaud pour commencer? Cosmo! Vas-y, je suis chaud. Let's go, Cosmo! J'ai sélectionné un son de Godlink. Godlink, c'est un putain d'artiste, il vient de Washington, il est super d'art. Je l'ai découvert avec le son Crew. You see money all around me. I look like I'm the man. Il a mis le son dans 6 vidéos, Camilo. Ouais. Parce que le son il est d'art, gros, c'est un mélange R&B, hip-hop. Le son il est archi lourd, même lui il est archi lourd, il est dans une espèce de mouvance. Il a grave travaillé avec Ketranada et tout ça, tu vois. Et dernièrement il a sorti son dernier son, s'appelle vas-y, moi je suis pas parler anglais donc je vais le dire en français, Got Muscle. Et franchement il est stylé, c'est même mon réveil, tous les matins je me réveille avec ce son. Du coup je vais vous faire écouter, vous allez me dire ce que vous en pensez. Vas-y, le play. Gamasa, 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 you got muscle. How many niggas from the block? There's a real nigga till they get popped. Get knocked and a nigga turn a guy to a cop and I never give a fuck about it now. Ouais, moi je kiffe archi le son, le truc est trop lourd, l'instru elle est archi lourde. Genre je trouve qu'il arrive à ramener un délire à l'ancienne mais qui sonne récent et ça je kiffe de ouf. Moi j'aime bien, mais vas-y, comme je disais tout à l'heure, Kendrick il a fait des enfants. Alors, le premier couplet. Non, mais gros, je dis juste, le premier couplet ça sonne un peu Kendrick, mais c'est doux. c'est validé? Non, le son il est Non, c'est validé. Godlink, il est validé. C'est validé. Tu Mais vois. c'est facile, Eh, frérot. ouais, Là, t'as mis un son. Tout le monde va dire c'est validé en commentaire, gros. C'est trop facile. Non, j'aime bien. Là, il bouge parce qu'on l'a réveillé. C'est le genre de son street style qui passe au cap. Je kiffe bien Godlink, je kiffe bien. C'est ça. Je demande à Bill. Bill, En fait, on a même pas dit, il y avait Billy avec nous aujourd'hui. Ah oui, Billy. BG. J'ai les bras! Qu'est-ce qu'il a tiré impressionnant. Ouais, franchement, le son énervé, j'ai bien aimé. Ouais, l'instru, elle est cool, le refrain, il est pépère. J'ai bien aimé le son aussi. Hein. C'est vrai que ça rappelle un peu du Kendrick. On va pas se mentir. Kendrick. Non, c'est vrai que sur ce son là, ça sonne. Pour un mec qui a dit ouais je vais réinventer la musique, C'est vrai, ça sonne Mais- Kendrick, tu vois. Genre faut pas se faire qu'un son. Le mec il est super complet et c'est grave diverti. Il a un large panel. Il est de ouf. Sur son Il bras, peut faire du R&B, du hip-hop. Des fois ça part un peu en électro house. Garage, un peu. Il a plein de trucs différents donc faut pas se fier qu'à ça. C'est vrai que là ça ressemble un peu à du Kendrick pour le premier couplet mais le son il est quand même archi lourd. Je saurais pas prononcer son blast, tu vois. Essaye. Je crois que c'est Wolf de Michaels, je crois que c'est ça. Qui est un artiste de Houston. Hein, que. H-Town. Voilà. Et si il a oublié, mais je lui avais envoyé le projet il y a un an. Ah, genre, je partage pas les sons non plus. Moi j'aime les liens que Attendez, t'envoies, frérot. Merci. Moi j'ai une théorie et je pense que on est tous d'accord avec cette théorie. Il écoute des sons, genre dans son coin tout seul, et il est persuadé de les avoir partagés avec les autres. Moi je suis sûr, gros. C'est vrai, Genre- c'est vrai. Gros, t'écoutes des sons dans ton casque alors qu'il y a une enceinte au bureau. Et après il dit hey, tu te rappelles pas, je t'ai fait écouter ça, mais t'étais tout seul dans le bureau. Après, moi je le fais pas parce que c'est dur de faire tourner les sons dans l'enceinte. hein. Quand Ah, tu gros. mets un repeat 5 jours là. Ça, c'est vrai ça. C'est vrai ou pas? Dès qu'il y a un son que tu kiffes mon pote on l'entend en repeat pendant 10 semaines. De toute façon, là, le son que je vais présenter, c'est un repeat que j'ai fait là depuis je sais pas combien de temps, vous allez voir. Vas-y, finis ton truc. Il a notre âge, tu vois. Et il a grave une culture R&B à l'ancienne. Ce que j'aime bien dans son délire, c'est que sa voix, il la trafique tout le temps. Il a un vrai délire, c'est pas du vocodeur. Attends, je vais vous faire écouter. Enfin bref, il emmène vraiment une ambiance un peu dark, tout ça. Il sample grave bien les sons. Il vient de sortir un projet qui s'appelle Alondra. Et le son que je kiffe, moi, c'est Ugly. Do you love me? Killing me softly. Yeah, yeah. C'est pas Party Next Door? Comment ça s'appelle? Party Next. Ah non! J'ai cru que c'était Party Next Door. Ah, ça commence comme ça. D'accord. Non, ça commence. Attendez, là, c'est la next text. La next text d'or. C'est ça le problème. Dès que c'est mon tour, ça taille. Hey, je vous fais.
Mais nous, le nouveau. Ah, comme par hasard, je tombe sur le son où ça sonne comme partie, je me fais tirer, frérot. C'est comme ça? Personne n'a tiré là. Ah ouais? Juste on a dit, ça fait penser à Partie d'Extor, frérot, c'est vrai. Ça ressemble à Partie d'Extor. Mais oui, ça ressemble à partie d'Extor. Je voulais dire d'ailleurs dans l'intro, genre, on sent, voilà, c'est un mélange partie The Weeknd, tu vois. Et moi je kiffe. Why do you waste my time? Tell me what time does your flight land? I don't understand. Ils sont cons. Le principe peut rien dire. Oh putain. Moi j'ai une théorie. Ah, gros, je pense que c'est parti. Non, moi j'étais rentré. Moi je pense que c'est parti. Je pense que c'est lui. C'est quoi la théorie? Les gens qui ont ce genre musical là, qui ont ces codes là, comme Sayari là. Ouais. Il fait partie aussi, il y en a d'autres. J'ai pas leur blase, tu vois. Mais t'aimes beaucoup les gens qui ont cette vibe. Et moi je valide de ouf, hein. Je valide de ouf le son. S'il vous plaît, allez écouter les autres sons. Ouais, parce que il a un vrai délire. Surtout le premier projet, là il y a 5 sons donc vous allez peut-être pas tout comprendre, mais le premier projet, je sais pas si tu l'avais écouté, Gus. Moi déjà, je valide de ouf le son là. Même si ça se rassemble à du party, ça me dérange pas. Parce que je connais le gars et le premier projet là, il était incroyable. Ça sonnait moins party, je trouve. Le premier projet c'était plus. Il avait vraiment une identité à lui et c'est ça que j'avais kiffé de ouf. Donc je valide l'artiste de fou. Gros, le son il est d'art, frérot. On peut même plus faire de. Il est d'art, mais ça ressemble à Partie d'Extor. Je réfléchissais au son, ouais, ça ressemble à du party comme l'a dit, mais j'ai kiffé de ouf aussi. Ça, c'est des sons, tu fais des jumeaux sur ça, c'est. Je suis calmement assis tout seul sur ma chaise, c'est que ça m'emmène loin. Là, j'ai décidé de mettre Everything I Am de Kanye West. Tu sais ce qu'on pense de Kanye West ici un peu ou pas? Non, même pas, vous crachez un peu dessus, non? J'ai l'impression. Tu verras. Ouais, non, ok, ouais, c'est ok, l'album à l'ancienne. Graduation, il date un peu, ouais, 2007. Damn. Here we go again. Common passed on this beat, I made it. Gros, c'est. Genre, c'est à l'époque où on l'aimait, Kanye West. Et le son qu'il faisait, il était archi lourd. Donc on peut pas ne pas valider ce son-là. T'arrives plus à ressentir qui il était, ce qu'il dégageait quand il faisait cette musique là, tu vois. Quand il a sorti ses projets, que ce soit Graduation, College Dropout, Dark Twisted, Yeezus pour certains. On va le filmer après. Mais ouais, non, Kanye West, c'est un génie, tu vois. Même s'il casse les coups Kanye, nous on valide le son. On est là pour la musique. Par exemple, Hamza, il fait des sons de fou. Il dit, par exemple, tu vas pleurer en repensant à moi quand je te faisais l'amour, etc. Je pense pas à Hamza, parce que tu le vois, c'est pas pour trash talk sa personne ou son physique, mais moi je pense à moi. C'est juste les paroles, elles sont pour moi en fait. Tu vois, Ah, ok. très clair là. Non, je parle pas de moi et Hamza, oui. C'est toi qui disais ça. Voilà, c'est ça. Quand je l'entends, c'est comme si c'était moi qui me le disais pour ma vie à moi, avec mes go à moi, enfin, avec mon entourage Tes à go. moi. Non, Tes go à mais... toi. Aïe, aïe, aïe. Bref, là je suis sur un terrain, Sans c'est plus terre. ça. Kenny, il peut dire ce qu'il veut, je pense. C'est vraiment, je le prends même pas par rapport à lui, comment il était ou comment il est maintenant, c'est juste je le prends par rapport à moi sur le moment dans ma vie. Et voilà. Bon, vous savez que moi j'ai écouté des trucs un peu. Lui, il va nous sortir un truc Un SoundCloud XV avec. Barbare. Non, même pas, en fait, je vais faire simple. Genre, c'est une prod de Charlie Heat, je sais pas si vous voyez qui c'est. C'est un producteur qui est signé chez, dans la branche producteur de Good Music. Donc, c'est un son de Denzel Curry. Ok. Donc, le son il s'appelle Aloha. Women love me like Sosa. Holla at your girl like Aloha. Throw that ass back then bend over. Give a nigga brain like diploma. C'est moi, je valide. Je valide parce que déjà, Denzel Curry, je valide. Genre, c'est un artiste que j'aime bien, de ouf. J'en ai mis beaucoup dans les vidéos Camino, dans les street style. Je pense qu'il y a au moins 2-3 sons que j'ai utilisés de lui, déjà. Là, le son, il sonne propre. J'aime bien La trompette. la petite trompette au début, là. J'ai bien aimé la trompette, je préfère. T'attendais à autre chose quand Je préfère l'instru, tu vois. Je préfère l'instru que comment il pose, je sais pas. Ouais, pareil. Ça me parle pas trop. La prod, elle est un peu jazzy, je trouve. Oh là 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 là, les références. Oh là là. La manière dont il pose, ouais, c'est pas trop ma cam, je préfère un peu plus les sons calmes ou ça kick moins, on va dire. Ok. Mais à un moment dans le son, il prend un flow, j'ai kiffé de Ah, fou. de fou. Quand il m'a ébou. Ouais, voilà. Ça, s'il avait fait le son un peu plus comme ça, j'aurais kiffé. Mais là, je valide, mais un peu moins que les sons d'avant, on va dire. Moi j'aime bien le passage où il change de vibe, ça m'a fait penser à Chance. Ah ouais? Le flow de Chance, Chance ouais. the Rapper. Ouais, de ouf. En gros, là, ça fait 1 an, j'ai un coup de cœur musical de ouf. C'est Snow Allegra, tu vois.
Je vous en ai parlé au bureau, on a fait des repeats incroyables. Dis-leur Cosmos, s'il te plaît. En gros, un jour, je me suis levé sur mon Spotify. Genre, la première vignette, c'était Snow Allegra, alors que j'avais jamais écouté. Oh, c'est une chanteuse suédoise qui fait genre du R&B, de la soul. En tout cas, je valide de ouf. Elle a fait un projet qui s'appelle Feels. Et en gros, pour ceux qui aiment bien Drake, en gros, il y a une théorie qui dit que les derniers sons des albums de Drake, c'est le son où, tu vois, il est deep. C'est émotif, émotionnel de ouf. Il y a... Tu vois, même il le dit, tu vois. Last verse that I gotta do is always like surgery. Always trying to let go of anything that'll burden me. Le dernier son de More Life, il s'appelle Do Not Disturb. Et en gros, dans la tape Feels, il y a un son qui va juste après Do Not Disturb. Et du coup, vous pouvez écouter les deux sons, c'est le même son. Memories fade and I try to hold on. En gros, t'as l'impression que les deux sons, ils vont ensemble, tu vois. Et c'est d'art de ouf. Le son que moi, je vais vous faire écouter, c'est son dernier son. Il s'appelle I Want You Around. Hein, qui veut dire Qu'est-ce que ça veut dire, Billy? Ah là, je te veux à proximité, là. Bah, Hamza, tu sais ce qui Fall for you every time I try to resist you. We can get away. Palm trees, beach views, ordinary day. All I wanna hear is in the visions on replay. Sit right next to you. Validé de fou la prod, tu sais c'est quoi le lofi hip hop un peu, les prods un peu à Nujabes, tout ça, ça m'a rappelé ça, je kiffe à mort. C'est un son, tu te mets à l'arrière du bus, il pleut contre la vitre. Pose la tête comme ça. Non, il a des bien, validé de fou, ouais, je vais même écouter là sur en partant de chez Camilo TV, j'ai lancé son album, je vais voir ce que ça donne, hein, j'ai kiffé de fou. Moi je valide de fou. Snow c'est une artiste que je valide de ouf, le projet Feels, il est incroyable, j'ai archi kiffé et c'est de la musique cool à écouter n'importe où moi je pense. C'est validé, rien à dire, elle a une bête de voix. Donc voilà, c'était mon son. Et pour ceux qui ont kiffé, en gros, je pense que vous allez kiffer le projet Feels, si vous avez kiffé ce son-là. Parce qu'en fait, tous ces sons, ils sont dans ce délire-là. Et je trouve ça ouf. Je trouve qu'elle a une voix de ouf. Et à ce qui paraît, elle a été signée en maison de disque à 14 ans, frérot. Donc ce serait bien que Elsie, il fasse une petite minute d'Elsie sur Snow Allegra, tu vois. Bon, c'est mon tour. Et j'ai l'impression que tout le monde a mis des sons doux, des sons R&B. Je ne vais pas déroger à la règle. Je vais parler d'un mec. Vous savez que j'aime beaucoup Drake. Tout le monde sait ici que j'aime beaucoup Drake. Je pense que vous aussi, vous savez que j'aime beaucoup Drake. Et il y a un artiste que j'aime tout autant, mais qu'on ne parle pas autant. C'est GMSN, Jameson. Mon gars très sûr. Tous les ans, il sort un projet. Et après, il part en tournée. Il fait ça depuis 4 ans maintenant. Ouais. Et c'est 4 ans sans faute, frère. Il a sorti une mixtape qui s'appelle Priscilla, où il y a des dingueries, mon frère. Et avant, il avait un peu l'étiquette du Jésus du R&B parce que vestimentairement parlant, il ressemblait beaucoup au Jésus occidental, tu vois, genre longs cheveux, très peu d'habits, etc. Mais là, il a... Fais gaffe à ce que tu... Longs cheveux bas, pourquoi très peu d'habits? Gros, il mettait des t-shirts blancs tout fins, un short. Ouais. Jésus s'habillait avec un rien, tu vois. Pas dire ce que je n'ai pas dit. Ne me faites pas dire. Il a regardé. Mais quelle version de la Bible, toi? C'est quoi, de quoi tu parles? Toi, tu vas me dire. Non, mais il a regardé un style de Jésus, c'est pour ça. De quoi tu parles? I miss the pleasure, I miss the pain, I miss the fire, I miss the rain, yeah. But most of all, yeah, I miss the... Donc, est-ce que vous validez mes BG? Moi, je conseille fortement le son I Need You en chop. 400%. C'est trop lourd. C'est trop lourd. Et dans la prochaine vidéo, je mettrai un autre son d'un artiste où il y a 4 lettres. T'inquiète. Moi j'ai MSN, je valide fort à 100%, je suis parti en concert, c'était archi lourd. Il est tout le temps avec les deux mêmes gars, genre un batteur et un bassiste, ils sont archi lourds aussi. C'est les mecs qu'il a ramenés pour le Colors qu'il a fait là. I know I'm not gonna die. Come on now, child, yeah. Et MSN c'est validé à 100%, c'est l'artiste récent, enfin un des artistes récents où genre je peux mettre un album début jusqu'à la fin et je passe aucune track et c'est incroyable à chaque fois. Je connaissais pas, je viens de découvrir du coup là à l'instant et je kiffe de ouf, toujours dans le love, toujours dans...
Toujours dans le calme et la paix. Et franchement, non, j'ai kiffé de ouf. Et là, ça me donne envie d'aller écouter. Tout le reste, ils disent que c'est dans la même vibe et tout. Je vais grave aller écouter. C'est des sons comme ça qu'il me faut. Ah, moi, c'est archi validé. Hein. Archi validé. Je kiffe à 100% GMSN. Après, Pi, il m'a souvent envoyé des sons GMSN, tout ça. Je kiffe à fond, mais c'est pas des sons en gros que je peux mettre en boucle, tu vois. C'est des sons, genre, l'album, je peux le laisser, je vais le kiffer de A à Z. Mais c'est pas un truc que je vais mettre en boucle, tu vois. C'est pas des trucs qui m'ambiancent, tu vois ce que je veux dire? Souvent, on croise des artistes qui font des albums qui doivent répondre à des critères commerciaux. Du coup, t'as un son chill, un son pop, radio, un son truc. Et du coup, quand t'écoutes l'album, tu peux pas forcément l'écouter en boucle puisque ton mood, il est pas forcément dans tous les genres musicaux qu'il va y avoir, tu vois. Et là, JMSN, t'écoutes l'album, en fait, en gros, c'est la même histoire, c'est la même, c'est le même univers sonore. Du coup, c'est grave cool, tu vois. Donc n'oubliez pas de partager vos dingueries dans les commentaires, qu'on puisse les faire apparaître dans nos playlists ou dans notre prochaine vidéo. On essaiera de faire des playlists à thème comme Cosmo il a dit. Que du love, partagez, likez, commentez, on est ensemble. Camilo Gang, merci à Billy d'être venu à la maison. J'espère que tu vas revenir plus souvent, frère. On va être fragile ensemble, tu vois ce que je veux dire? Ouais.